Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye cane mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi tugomba tuganire iki? Uyu munsi tugomba tuganire ku gikoresho ca mbere bita umuvuba. Inge rero tubanze turabe ico gikoresho, hanyuma duheze tubandanye. Nuko rero murahejeje kwibonera ico gikoresho co hambere bita umuvuba. Mu mayagwa y'ikirundi mushobora kuba mwahora mwumva bavuga ngo afise amazuru nk'imivuba, canke aborozi b'inka bavuga ngo nayo nyakuramba nyakurama. Aho rero n'inka bavuga ngo ifise amazuru nk'imivuba, bariko bayitazira ku bwiza bwayo. Nuko rero ico gikoresho rero baba bariko baragereranya n'ico. Imbere rero mwabonye yuko gifise igiti, kirya giti rero murazi ubwoko bwaco, kirya giti ubwoko bwaco n'umurinzi. Igiti twamaze imisi tubereka akamaro kaco mu buzima bw'abarundi. Kirya giti rero bacita umurinzi. Imbere rero gica kigira intoboro zibiri, intoboro imeze nkuko ugasanga niho usanga na nyanka bagereranya ngo ifise amazuru nk'imivuba. Imbere naho hari akandi kantu baryamikako igihe bariko baracura, niko bita inkero. Hanyuma rero karatura rurya rusato, mbe rurya rusato n'urw'iki? Rurya rusato rero ruba ari urusato rw'intama. Urusato rw'intama niko bashirako. Hanyuma rero karya murabona uduti tubiri tuzibuyemwo, turya duti dushinzemwo nitwo bita inindi. Turya duti batwita inindi. Nuko rero ivyo nivyo bikoresho mwabonye, nivyo bigize umuvuba. Mwabonye igiti c'umurinzi, imbere barashirako inkero, hama rero n'urusato rw'intama. Mwabonye kandi n'uduti bakoresha twitwa inindi. Hama rero baraheza bakazana amakara bagashirako umuriro, imbere bagaca bashirako icuma bagomba gushusha, hama rero bagaheza akavubagiza. Turumva irivuga kuvubagiza igihe aba ariko arakoresha umuvuba, mugabo ntitwumva irivuga kuvuba. Kuvuba turizi ku bavurati, aho bavuga ngo ni ukuvuba imvura. Mu gihe rero umucuzi nawe ku muvuba wiwe ashobora kuvubagiza, ni ukuvuga yashizemo agahuha, aba ariko aragira gutya, bituma avubagiza impemu zigasohoka zigaca zija kuri ya makaramu, icuma kigashuha, hama rero agaheza akagihonda akakigira uko acipfuza. Nuko rero abarundi barashobora gucura imihoro, amasuka, imbugita, impindu n'ibindi. Murabona yuko rero abarundi bo hambere bari baciye ubwenge, bari bafise ubuhinga butangaje cane. Igihambaye rero nuko ubu abacuzi dufise ushobora kumuha icuma akagihinduramwo ikindi wipfuza, ariko abarundi bo hambere baragenda bakimba ubutare, bakabwimba mu kuzimu, hanyuma bakabuzana ari buye, bagaheza bakabuhinguramwo icuma. Urumva yuko ubwo bwenge bwari ubwenge bukomeye cane abubu tudashobora gushikako. Hariho rero mu Burundi abacuzi twari dufise ba rurangiranwa, tukaba twarabasanga hariya i Kangozi. Kangozi ni umusozi uri hariya muri komine Bukirasazi. Turabona duhagaze muri komine Bukirasazi, mu ntara ya Gitega, maze ukabandanya ugaca ku gice gitoya ca komine Musongati, ku musozi Munyweru, kuko uwo musozi uva uvuye kuri komine Bukirasazi utera ubandanya ugaca ku gice gitoya c'uwo mutumba Munywero wa komine Musongati, ugaca ubandanya ku gice c'umusozi kuri iyo Kangozi nyene, ni igice co muri komine Buraza, nawe nyene ni mu ntara ya Gitega. Ni kuri uwo musozi rero dusanga ko abacuzi bari ba rurangiranwa, nibo bacura na ya masuka mwumva yakwa abageni, arya bita nyakarizo. Nkaba narashitseho rero, ndayibonera. Ego, hama rero ndagenda ndashika n'aho bimba ubwo butare, aho bita Iburiza. Naciye mbona yuko rero Abarundi bo hambere bari incabwenge. Nuko rero ico gikoresho rero mubonye bita umuvuba nico cabafasha guhuhira impemu ku makara, hama nayo agaheza agatuma icuma gishuha, bagaheza bakagihonda rero bakakigira uko bipfuza. Nuko rero bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, icuma, igikoresho co hambere mubonye citwa umuvuba muraciboneye. Tuzosubirayo tuganirire mu biganiro vyo hanyuma, nk'ubu tubabwire ibindi ivyo bashobora guhingura, tubabwire rero n'abari barurangiranwa mu gukoresha ico gikoresho co hambere. Murakoze rero, mugire amahoro, tuzosubira mu bikorwa vyo hanyuma. Jewe Feliciano Bankubuka, n'ubundi dukuranye kw'amaso, ntidukuranye ko imitima, tubandanye twiyumvirana, twiyumvira ingene twoteza imbere imico yacu y'Uburundi, ururimi rwacu rw'Ikirundi turuteze imbere, tubandanye tumenyekanisha n'imico yacu n'abandi bayimenye, bumve yuko Uburundi camye ari igihugu Abarundi baho bakora, bafise ubwenge n'ubumenyi, bifise aho vyashikanye Abarundi, bifise n'aho vyashikanye mbere n'isi yose, kuko mwarumvise yuko Uburundi bwahavuye bunahurumbirwa, hakaza n'abanyamahanga kugira ngo bagerageze kubutwara, ariko Abarundi baragerageje kubwiganzura. Uburundi rero kikaba ari igihugu cikukiye. Nuko rero umwe wese yubahwe mu vyiwe no mu biwe. Mugire amahoro, tuzoba dusubira.